Chahi ama makhai rom Panchayat ki Meekhal Pangthoktana Leiraklaga Anouba Administrative Committee Semlibasi athubada takshinba haina ngasi PRIs sing na pangthokhiba meepham na warep loure haina Adhoc Committee of All Manipur Elected PRIs 2017 ki Advisor Seram Neken phongdorakli Yai School da leiba Manipur Dramatic Union gi hall da ngasi pangthokhiba meepham aduga mari leinana paumi shinga unabada Seram Neken hai ngasi gi pangthokhiba meepham aduna laukiba tongan ba warep singi manungda karigumba nauna semliba Anouba Administrative Committee ase handokadabani lakadawriba Lok Sabha election asida jaithing piba oina ruling party gi mayokta campaign tawragani haiba wafam yauri masigi mathakta Manipur lengana Panchayat office khudingmak BJP office onthoknaba honariba ase athubada handokhannaba lengana Panchayat muthanaba honaba PRI sing na chap chana thengnaba Administrative Committee handoktriba fawba PRI sing na mass protest tawba haibana jingba warep kaya su yauri haide Manipur government na akhoi gi Manipur gi Panchayat office sing ase hujing labor ruling party BJP ki office onthokna bahona ra ha se akhoi sing na ba leire maramdi ngasi pick and choose tawraga member mayam ama committee da yauri ba se BJP ngakta lokhatne BJP ki workers sing by magi local MLA sing du ki interest mo na recommend tawra kan da Manipur sarkar apa ma lawr ga tawre adu targadi taseng na panchayat ha ba sidi akhoi political party da ki lapthok na leijabne koi panchayat ta vote le piba mayam election thengri jing se political party affiliation amta leite political party da tawna nate adu ngasi lai ba picture sida di ke doge da ruling party na mai magi mi recommend tawra ga ha pa bani na BJP nization am tawre panchayat sida politicalized tawre ha se simen tham chage masi akhoi yam strongly condemn tawi masi akhoi ya jani de